Apakah kamu tahu kenapa di keyboard komputer ada tulisan Enter? Karena kalau tulisannya Enter, programnya enggak jalan-jalan. Kalau kamu pinter matematika, coba jawab pertanyaan ini. 3 kali tambah sama dengan kenyang. Kalau ayam berkokok berarti harimau? Harimau pagi. Jus apa yang turun dari langit? Justru itu yang aku enggak tahu. Bis apa yang biasanya ada di pohon? Bisa monyet, bisa burung, terserah kamulah. Mangga apa yang mengerikan? Manggaruk-garuk pantat singa. Kopi apa yang bisa mencapit? Kopiting. Lele apa yang ada di tepi jalan? Lelepon umum. Monyet apa yang menyebalkan? Monyetel TV enggak bisa, monyetel radio juga enggak bisa. Apa persamaan kain jemuran dan telepon? Keduanya jika sudah kering boleh diangkat. Ikan-ikan apa yang lucu? Ikan kamu.